Sama-samalah pian baniat ya Allah. Kita sama-sama baniat sebelum kita membaca Maulid Nabi, yaitu di dalam kitab Ni'matul Kubra. Sama-sama kita membaca Astagfirullahaladzim. Dengan kita hadirakan jua hati kita ya Allah. Dengan kita hadirakan hati kita, kita minta ampun lawan Allah Ta'ala akan dosa kita nang terdahulu dan nang terkemudian, dan dosa orang tua kita, dan dosa jiran tetangga kita, dan dosa keluarga kita, anak, bini, berataan, mudahan diampuni Allah Ta'ala inya. Nah, yang kedua kita membaca asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kita baca itu, mudah-mudahan selamat berataan kita dunia akhirat lah. Ya. Kita mulailah, kita mulai. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أستغفر الله العظيم. أستغفر الله العظيم. أستغفر الله العظيم. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم. على به ما نوى شيخنا وفي سلفنا الصالح وبه سند إليه ومشايخنا ومعلمينا وأستاذنا ووالدينا وأجدادنا ولجداتنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اغفر لي ولوالدي. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين. وقال رضي الله عنه. عين أعيان الوجود ومركز دائرة العارفين, yaitu Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yaitu adalah penyejuk daripada segala penyejuk yang ada di alam semesta ini. Wa markazi dairatil arifin, dan ia Rasulullah pusat sentral segala orang yang ahli di dalam mengenal Allah. Nah, itulah ya. Nah, jadi ini malam pulang kita bahas tentang masalah kehebatan, keagungan Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang insya Allah mudah-mudahan ya Allah dengan berkat pembacaan yang di dalam pembacaannya itu yang dibahas tentang kekaguman, kehebatan, kemegahan Nabi itu, mudah-mudahan ya Allah pian kita menambah rasa cinta kita lawan sidin dan menambah rasa kerinduan kita lawan sidin ya Allah, lawan Nabi kita. Dan Nabi kita itu jua setiap kalinya ya Allah, setiap saatnya pun selalu mendengar apa nang dikisahakan oleh orang nang hidup di alam sini, di alam semesta ini ya Allah. Nang di dalam kitab Burdah atau dijelasakan apa jar di dalam kitab Burdah, wa min ulumika ilmal lauhi wal qalami ya Allah. Nabi kita itu mendengar goresan kalam, goresan penanya kalam Nabi kita mendengar, apalagi kita nang ada di alam semesta ini lih. Nah, itu otomatis Nabi kita tuh melihat dan mendengar jua, insya Allah. Nah, jadi sekarang ya kalo, sekarang amun seandainya Nabi kita itu sudah kita yakin mendengar lawan di kita, mudah-mudahan ai kita tampilakan rasa karindangan kita lawan sidin, rasa adab kita lawan sidin kita tampilakan ya kalo. Kita tampilakan di waktu kita mengisahkan kisah sidin ya kalo lah. Insya Allah. Tapi kalau bubuhan pian ini insya Allah menampilakan lah, insya Allah. Kita tampilakan adab kita di hadapan sidin. Nah, jadi di sini dikisahkan tadi bahwa sidin jadi penyejuk segala barang nang ada di alam semesta, pusat dan pusat orang nang arif dan pusat sentral orang nang mengenal Allah Ta'ala. Apa dalilnya jar? Ma kana Muhammadun aba ahadim mir rijalikum walakin Rasulullah wa khataman nabiyyin. Dan tidaklah ada Nabi kita Nabi Muhammad itu seorang bapak dari laki-laki daripada kamu. Walakin Rasulullah, tetapinya Nabi kita itu, Nabi Muhammad itu Rasulullah, nah, itu utusan Allah kepada seberataan yang ada di alam semesta ini. Jadi bukan hanya seorang laki-laki aja, bukan dari anak sidin aja, kada. Jadi seberataan sidin seakan-akan menjadi abah seberataan yang ada di alam semesta ini. Itu sebagai anunya lah, sebagai anunya tah, tafsiran menurut pendapatnya ya Imam Sayyidina Ali karamallahu wajhah. Pendapat sidin, jar sidin, ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin Rasulullah wa khataman nabiyyin. Itu pendapat sidin, wa rasulun ila kaffatil khalq, gitulah. Jadi Rasulullah itu seberatan makhluk mencakup sudah. Boleh dikatakan sidin tu abah, bapak seberatan makhluk nang ada di alam semesta ini. Dan alhamdulillah kita bisi abah lah. Nah, itu syukur alhamdulillahnya itu dalil sebagai acuan kita ya kalo. Seandainya orang mengatakan ikam anak siapa aja, mun secara zahir ya kalo kita sambat, mun secara batin ikam anak siapa, anaknya Rasulullah. Kan itu secara batinnya kita ya kalo. Akui, kita akui secara batin kita ini anak oleh Rasulullah. Ya lah, kita akui. Tapi kada boleh pang kita mengakui sebagai nasab lah, sebagai zahir kada boleh. Tapi mun sebagai batin boleh aja kita akui. Boleh kita akui ya kalo. Karena sidin abah kita, bapak kita sidin itu. Dan jua sidin sebagai abah, insya Allah nang dikenal banar sudah di dalam Quran dan di dalam hadis ya kalo. Seorang abah nang bujur luar biasa sayang lawan anak, nah itu apa, arhamu minal abi syafiqir hamim, arhamu minal abi syafiqil hamim, itu sidin gelarnya. Itu abah nang sangat sayang, nang paling menyayangi dengan kesayangan, dengan kasih sayang al-hamim dan kadada hingga-hingganya. Itu abah kita tuh. Itu abah kita nang paling penyayang ya Nabi ta. Ya Nabi kita jangan sampai-sampai di dalam kisah hadis ya kalo nang di antaranya tuh Rasulullah melihat umatnya tuh apabila dicucuk lawan kesusuban batisnya umpama tuh. Jadi ujar Rasulullah, kesusuban itu sudah dicabut oleh orang itu. Jadi rasa sakit orang itu sudah kada ada lagi. Cuman aku masih ada menyimpan rasa sakit di sini. Aku masih keganangan lagi dengan batis orang nang kasusuban tadi. Artinya apa? Kesakitan tuh masih ada di aku walau si orang tuh kada ada sakit. Itulah Rasulullah lah, ya. Itulah Rasulullah. Jadi cocok aja ya kalo, cocok aja tuh amun kita di bulan Maulid ini banyak-banyak ai mengisahkan kisah sidin di bulan Maulid. Mun jaka bahasa anunya pun ya kalo, seandainya pun kada bulan Maulid, bagus aja jua dikisahakan ya kalo, kita mengganang sidin pang ya lah. Kita ini handak mengenal sidin. Jadi cocok aja tuh kalau kita kisahakan sidin. Mudah-mudahan ai berkat kita kisahakan nih kadada kebosan-bosanan kita lawan kisah sidin ini, nah mudah-mudahan ya kalo, mudah-mudahan. Ini cocok aja pang, cocok aja, insya Allah. Nah, segala apapun nang ada di diri Rasulullah tu kada pernah maulah sifat nang kada baik. Ya kalo. Jadi mun seandainya kita ada sifat nang kada baik di diri kita, berarti kita tuh yang kada baik, berarti kita bisi rasa bosan tuh, rasa malas tuh, rasa macam-macam ai. Itulah kita, ya kalo. Nah, seandainya kita ada nang kaya itu, ubah bagamatan. Jangan hakun kita kaya itu. Kita ubah, kita lawani hawa nafsu nang kada baik tadi, ya kalo. Kita ulah sekira kita tuh rajin, senang mendengar kisah-kisah kita. Kita ubah, kita paksa. Selama masih kawa dipaksa, dipaksa aja, ya kalo lah. Masih paksa. Dipaksa aja. Habis sirru asraril mazahir. Rasulullah itu sir asraril mazahir, rahasia daripada segala rahasia-rahasia yang ada. Kan itu Rasulullah kita, masya Allah. Rahasia daripada segala-gala nang mazahir, nang nampak apa aja tuh. Jaka bahasa HP luarnya, dalamnya sidin jua rahasianya. Jaka bahasa kapal luarnya, dalamnya sidin jua rahasianya. Apapun nang ada di alam semesta, amun itu sir, dibahas tentang sir, sidin berataan ampunnya. Sampai-sampai ulama-ulama tauhid nang dalam tauhidnya sudah, nang tinggi ilmu ma'rifatnya, inya mengatakan itu janya Rasulullah tuh. Kan saking dalamnya tuh, saking dalamnya pengamalannya inya tuh, inya dikatakan itu Rasulullah janya. Kan saking kada lagi handak memandang nang zahir lagi, nang dipandangnya tuh sir, rahasia-rahasianya itu, ya kalo. Sampai-sampai ujar guru, apa, "Wa taqallubaka fis sajidin." Itu di dalam Quran, ya kalo. "Wa taqallubaka fis sajidin." Jadi inya berputar-putar. Jadi nur tu berputar-putar. Jadi kadang kalanya nur itu ke wadah kawan nang seikung, kadang kalanya ke wadah kawan nang seikung, kadang kalanya ke wadah kawan nang seikung. Jadi nang ke wadah kawan nang seikung tu ketahuannya apa, amun kawan tu bagus kelakuan, baik pekerjaan, apa nang dari Nabi, nah itu tu, itu tu nang sirul asraril mazahirnya itu. Itu dari situ inya. Jadi nampak, jadi kita memandang kawan nang baik tadi, kita pandang itu sirnya Rasulullah nang ada di inya. Nampak kita yakin kaitu, insya Allah bujur tu, bujur tu akidah kita, insya Allah bujur i'tikad kita, bujur keyakinan kita, insya Allah. Tinggal kita aja lagi meyakini nang kaya itu, ya kalo. Mudahan kita ni nah pian kadada nang dalam istilahnya tu di situ kena ada rasa gengsi kita, mudahan lah. Masalahnya ujar guru, kalau masih ada rasa gengsi, rasa-rasa nang hebat tu kada bakal bisa melihat sir asrar tu, kada bisa melihat, kada bisa melihat. Nah, kadang kalanya pulang sir asrar ni adanya di urang nang biasa. Inya kada maakui kenanya, ya kalo. Sampai-sampai ujar guru bahari, aku ni berkata dengan perkataannya guru-guru nang hebat. Kenapa ikam kada maasi ujar aku? Sebenarnya aku ni berkatanya sama dengan orang itu. Ya mungkin nya jar sidin ikam karena melihat zahirku ini. Jaka seandai ikam jangan melihat zahirku ini, ikam melihat tuh aku maambil perkataan siapa. Itu pang lah. Nah, kadang kalanya kita tatipunya di situ. Di zahir tadi nang kita tatipu, ya kalo lah. Jadi kita kadada istilah tawadhu tu kadada lagi, karena kita pandang zahir aja, kita kada pandang sir. Nah, itu pang lah, ya. Itu sampai-sampai ujar guru bahari, jangan lihat luarnya jar sidin, lihat perkataannya, lihat akhlaknya jar sidin. Amun akhlaknya baik, kelakuannya baik, insya Allah itu dari Rasulullah tu. Boleh dikatakan itu sirnya Rasulullah, itu Rasulullahnya. Nah, boleh dikatakan kaya itu. Boleh dietikatkan, boleh dietikatkan, diyakinakan di dalam hati kita, ya kalo. Apa nang di dalamnya Simtud Durrah? Fama khuluqin fil bariyati mahmud illa wa huwa mutalaqqan an zainil wujud. Ya kalo lah. Apa aja, di gawian apa aja, mun itu terpuji, baik, bagus berataan, maka itu akan timbul daripada urang nang asli nang terpujinya jua. Yang pamulaan nang terpuji dari situ barangnya, dari situ asalnya, nya kada mungkin ke lain. Nah, itu tu lah kita. Kadang kalanya kita situ kadang tertipu, ya kalo lah. Ya. Ya, mudahan ya kalo pian. Ibarat aja nang kaya sebagai contohnya ujar guru bahari, ikam wahini jadi imam, jar sidin aku jadi makmum aja. Nah, itu tuh. Itu kadang kalanya di situ tuh. Kadangkalanya sidin handak melihat nur tu di diri urang. Nah, imbah itu kadangkalanya sidin pulang nang jadi imam, ya kalo lah, ya, kadangkalanya. Jadi kita modal diulah sidin sekira kita tu pinandu melihat kita tu lawan sirnya Rasulullah. Nah, itulah kita. Nya bagusnya pulang lah, mun urang main tekad di situ, nya kadada mungkin sangka jahat lagi lawan urang. Kada ada sangka jahat, dengki apalagi, ya kalo lah. Nah, itu pang. Apalagi sarik, bah, kada mungkin ada, kada mungkin ada, karena munnya sarik sama inya, sama seakan-akannya sariknya lawan Rasulullah, yo. Ya kalo lah, urang ni baik pang, urang ni pas bujur aja. Amal ibadatnya maumpati Rasulullah, ya kalo lah. Bacaannya sama kaya Rasulullah jua. Masa kita sarik lawan itu? Kan kada mungkin. Kada mungkin, insya Allah kalau bubuhan pian ni kada mungkin pang kaya itu, ya kalo lah. Kada mungkin, urangnya bagus, ya. Gawiannya diambil dari Rasulullah. Mungkinlah kita sarik? Kada mungkin, ya kalo. Atau kita dengki, atau kita bahiri? Kada mungkin. Nya mun iri dan dengki itu biasanya Abu Jahal lah. Nah, itu biasanya. Tapi kalau pian insya Allah baik-baik, insya Allah. Pian melihat, walau itu di kakanakan nang halus, walau itu di kakanakan nang kada baakal tuh, bisa inya bakalakuan baik, pandang itu pian. Itu sirnya Rasulullah ada di situ. Nah, mudahan kita kawa ingat tarus nang kaya itulah. Mudahan kita kawa ingat tarus. Apa jar di dalam kitab Ihya Ulumuddin semalam, jar, ahsanal khalqa minal amal at-tawaddu, yalah, at-tawaddu. Sebaik-baik perangai daripada gawian, ya kalo, at-tawaddu, tawaddu, merendah diri. Merendah diri, ya kalo. Artian merendah diri ini jangan langsung memvonis urang tu kada baik. Ya itu pang, jangan divonis. Rasulullah pun kada pernah kaya itu sidin. Selama urang tu, jar sidin, Islam haja, sidin kada papa. Walau urang tu pendosanya kaya apa aja, tetap didoakan lawan sidin. Itu sifatnya Rasulullah lah. Raufur Rahim, sifat sidin itu menjaga lawan kasih sayang. Itu sifat Rasulullah. Nang kada pernah dilepas sifat sidin tu sampai hari kiamat, kada bisa dilepas sifat sidin nang kaya itu ta. Ya, mudah-mudahan lah, ya, kita, nah, mudahan kita barikit masalah itu, mudahan lengket kita masalah itu, ya Allah, mudahan Allah Ta'ala kada cabut sifat nang keingatan kita masalah itu tu, mudah-mudahan. Wa maladzatus sadatil afakhir, dan Rasulullah itu, dan Nabi kita Nabi Muhammad itu, kelezatan as-sadat yang paling istimewa, al-afakhir yang terpilih, yang sudah dipilih, yang sudah ditentuakan, boleh aja jua lah. Alladzi ja'alallah insyiraha suduri ahlil iman fi tahkimihi ta'zima. Yang Allah Ta'ala jadikan di dirinya Rasulullah itu lapang, lapang suduri ahlil iman, akan hati-hatinya orang yang ahli iman, fi tahkimihi, pada maumpati sidin, pada maasi lawan sidin. Ta'ziman, dengan niat orang nang maasi tadi tu maagungkan, mambasarakan, mamuliakan sidin. Itu. Itu, amunnya kita tu lah, jaka bahasa contoh nang di dalam sini tah, amun kita tu menta'zimkan sidin, amun kita senang lawan sidin, otomatis kita maumpati apa ujar sidin ni, itu maasi ta. Tapi mun seandainya kita ta'zim kada, ya kan, maasi pun kada, kada mungkin mau sudur, kada mungkin mau isyrah, kada mungkin lapang hati kita, kada mungkin lapang. Ya. Fala warabbika la yu'minu hatta yuhakkimuka fima syajara bainahum, tsumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Dan demi Tuhan engkau, la yu'minu hatta, tidak akan beriman mereka sehingga mereka berjanji dengan engkau dengan apa nang di bawah pohon di antara mereka. Tsumma la yajidu fi anfusihim, dan kemudian mereka itu tidak meminta atau tidak mengambil apa-apa daripada diri mereka itu. Harajan mimma qadaita, terkecuali hanya engkau nang memutusakan perjanjian itu. Jadi apa aja ujar ikam, inya umpati, nah tu selamat tu inya ta. Berarti beriman inya lawan ikam ta. Itu. Wa yusallimu taslima. Nah, itu. Selamat inya dengan sebagai keselamatan nang baik, nang banyak. Nah, itu tuh lah. Ini surah lah, surah pian nang diturunakan di waktu Nabi perjanjian apa, Bai'atur Ridwan, yang lah. Yang 1400 orang dibaiat Nabi itu, kecuali seekong orang. Nang seekong orang itu nang bersembunyi di belakang unta. Nah, itu. Sampai-sampai ujar Nabi itu apa, bahasa kitanya itu, semua orang nang berjanji baiat lawan aku, jar sidin, barataan masuk surga bighairi hisab, terkecuali satu orang aja, jar sidin. Itu nang bersembunyi nang di belakang unta itu. Itu satu orang tuh aja nang kada masuk surga, ujar sidin. Nah, di waktu itu pula aja Sayyidina Utsman itu sudah dianu, itu sudah di apa, disekap kah, disandra oleh bubuhan kafir Quraisy. Jadi tangan Nabi digantiakan sebagaimana tangan Sayyidina Utsman. Jadi Nabi dua tangan tuh membaiat tuh, seakan-akan sebuting tangan Utsman, seakan-akan sebutingnya tangan Nabi, tapi tangan Nabi nang keduanya. Ini kuwakilakan jar Nabi untuk Sayyidina Utsman. Nah, itu tah, ya. Baiat tuh lah, baiatur ridwan, perjanjian di bawah pohon tuh. Jadi harus ada perjanjian jua, ya Allah. Iya, gitu pang. Nang ngaran hukum tuh kaya itu pang lah, ya, gitu. Nang ngaran hukum, nang ngaran kita nang itu pang belajar, gitu pang. Harus ada aturan lah, ya kalo leh. Harus ada bisi aturan paling kadanya, ya kalo. Mun daripada perguruan apa aja, wa mulazamatuhu, ya kalo. Wa mulazamatuhu fil majalis, ya kalo. Selalu ada kita, selalu ada, selalu senantiasa kita memasang badan, awak, harta demi fi majlisihi, ya kalo, pada majlisnya, pada tempat duduknya itu tuh setengah, ya kalo, daripada orang nang bekhaddam, orang nang beisi guru, syarat, ya kalo, handak menjadi badalnya guru tuh, handak menjadi penggantinya guru. Insya Allah kaya bubuhan pian ni dapat pang, insya Allah. Luar biasa, insya Allah. Ini pian paham aja sudah hakikatus syekh, paham pian, insya Allah. Hakikatus sir, paham aja sudah, ya kalo. Tinggal dikuatakan aja lagi hakikat. Inya kada, ya, cumannya kada boleh terbuka di muntung. Kada boleh kita ucapakan, cuman kita andak di dalam hati kita. Itu. Kita andak di dalam hati kita tadi nang sirul asrar wal mazahir tadi, ya kalo. Kita andak itu berataan. Itu Nabi kita tuh, Nabi kita. Jadi seakan-akannya seandai memang umpama kita menggawi seberataan amal nang dari Nabi tah, boleh kita yakinakan ini hanya bisa menggawi, hanya Nabi pun nang bisa. Apun kita pang kada bisa menggawi. Batu jauh urang umpamanya pulang. Itu berarti kam Nabi lah. Lain, aku tetap aku, Nabi tetap Nabi. Kan gitu tuh lah. Mun sudah aku menggawi gawian Nabi, berarti itu Nabi tuh. Mun aku pang kadada. Nah, namunnya aku kadada, kadada lagi aku. Jadi nang pas menyambat kadada tuh, nah, kadada lagi sombong, kadada lagi ria, nah tuh bujuran tuh. Bujur jadi sudah inya. Nah, tapi mun seandainya menyambat aku janya, gawianku ini gawian Nabi, masih ada rasa sombong, masih ada rasa handak dipamerakan, masih ada rasa handak dipuji-puji, itu lain berarti. Lain kisahnya. Inya amun kisah Nabi sedikit pun kadada handak gasan dipuji-puji. Leh, Nabi sebijian fi ridhoillahi ta'ala. Nabi itu cariannya. Niat Nabi itu kaya itu berataan. Mudah-mudahan lah pian kita nah, mudah-mudahan ya Allah, mudah-mudahan ya Allah, mudah-mudahan kita akui itu gawian nang kebaikan tuh hanya gawian Nabi aja. Kadada gawian kita, kadada. Sama sekali kadada kita bisa bagawi kebaikan. Kita akui pian, kita akui, kita akui ini gawian Nabi kita aja. Nah, itu aja kita akui. Mun seandainya ada si hantu atau si iblis kah, si syaitan mahasut, eh, ikam Nabi kah? Ya, umpamanya kaya itu. Padahakan aku tetap aku, Nabi tetap Nabi. Yalah, ya. Nabi tetap Nabi, aku tetap aku. Sekarang nang bagawi kebaikan tuh itulah Nabi. Amun aku pang lain. Amun aku lain, aku kada bisa menggawi kebaikan, nah, itu tuh keputusannya tuh. Itu takliknya ya lah. Mudah-mudahan lah kita lah, mudah-mudahan kita kada maakui. Mun seandai itu pulang ada di urang, kita akui lah. Urang seandainya itu gawiannya baik, kita akui, oh, ini gawian Nabi, nah, nampak di urang. Jadi kita lawan urang tuh kada mau bemusuh-musuhan, apalagi beiri dengkian. Ya kalo lah. Apalagi handak menyambati, menghina, insya Allah kada mungkin ada tah. Insya Allah kada mungkin ada nang kakaya itu. Hadzal habib, nah, itu. Ini kekasih. Inilah kekasih kita. Inilah kekasih seluruh alam semesta. Wasilatul mudnibin. Nah, si Nabi kita tuh digelar wasilatul mudnibin, jalan pengampunan bagi orang nang ahli dosa. Nabi kita. Nabi kita adalah, masya Allah, luar biasa. Jadi urang nang banyak dosa tuh handak minta ampun ke hadapan Allah Ta'ala, mun kada jalan melewati Nabi, kada mungkin diampuni Tuhan. Kada diampuni Tuhan. Nabi wani, Nabi bapasang badan gasan urang nang ahli mudnibin ni nah. Gasan urang pendosa ni hakun sidin pasang badan nih. Mun kita ni tahu am lagi. Kaya apakah kira-kira lah. Mudahan ai pian kita nah sedikit barang ada kasih sayang kaya itu jua lawan urang, ya Allah. Mudahan, ya Allah. Kita perhatikan urang bagamatan pian. Kita perhatikan urang bagamatan. Nabi selalu memperhatikan urang nang di bawah. Itu di bawah pang bahasanya, ya kalo, urang nang pendosa tuh di bawah. Urang di bawah. Ya, jar guru bahari tuh. Ujar sidin, kita mendidik urang nang bakupiah, nang bisa membaca tulis nyaman. Tapi mun seandainya kita mendidik urang nang kada bakupiah, kada baca tulis, jar sidin, uma, jar sidin, luar biasa ujiannya. Tetapi, ujar sidin, apabila kita bisa, apabila inya sudah aman, uma, Nabi senang luar biasa gembiranya lawan kita. Itu. Itulah. Itu jadi bukan hanya adalah, bukan hanya seandainya kita nih, bukan hanya urang nang bakupiahan aja, urang nang bisa baca tulis aja, kada. Mudah-mudahan ai ya kalo kita berataan kawa dididik dah, nang mulai bawah sampai mulai ke atas. Leh, jangan bapilih pun ai kita ya kalo ya. Jangan bapilih, jangan bapilih. Bahkan kita berterima kasih banar tuh lawan urang nang badudukan lawan nang, ya, kaya contohnya itu jaka urang tuh berandal kah apa kah. Siapa tahu ada ulama di situ, ya kalo lah, kita kada tahu. Mun seandai di situ ada ulama, mah luar biasa senang gembiranya Nabi lawan urang itu ya. Sekarang masalahnya urang nang duduk di situ jarang ada lagi sudah. Ya leh, jarang ada lagi nang kaya itu, urang memikirakan nang bagian bawah ini jarang. Padahal nang kaya itu tuh jaka mau jadi kalah-kalah nang bakupiah bisa. Bujuran. Bujuran kalah-kalah nang bakupiah. Apa jar dalam kaidah nang Imam Junaid Al-Baghdadi, "Awwaluhum lusus wa akhiruhum khusus." Ya kalo. Awal mereka itu pencuri, perampok, ujungnya apa? Jadi wali. Akhirnya mereka itu sekalinya jadi wali, jadi orang khusus. Kan itu Imam Junaid Al-Baghdadi ta. Sampai di antara pulang dikisahakan di dalam kitab tu, seorang Imam Fudail bin Iyad, perampok mantan. Sampai Malik bin Dinar. Macam-macam, banyak, banyak sejarah-sejarah sudah nang sudah dicatat oleh kitab-kitab. Banyak nang mantan perampok, mantan pembunuh, nang jadi wali Allah Ta'ala banyak. Ya, serana aja pang seambil pelajaran di situ tuh gasan kitanya leh, artiannya sekira kita kada menyangka jahat lawan urang nang kaya itu nah, ya kalo lah. Itu aja pang sebagai acuan kita dah. Jadi kita memandang urang seberataan nih mudahan pandangan kasih sayang aja. Nah, itu pang. Mudahan kita memandang kasih sayang lawan urang, mudahan kan. Jadi jangan seandainya kita ta lawan siapa kah, lawan kawan apa kah. Munnya kawa kita doakan, doakan aja gin. Mun seandainya kita bapandir, maulahkannya sarik lawan kita, baik badiam aja pun. Baik badiam, baik badiam. Kita banyak mendoakan orang lebih baik daripada bapandir, ya kalo lah, daripada kita bapandir. Doakan inya, doakan inya. Nabi senang lawan orang selalu mendoakan. Ketuju Nabi lawan orang itu, ya kalo. Nah, Nabi melihat pun lah, ya kalo. Nabi mendengar pun lah. Mendengar sidin, ya. Insya Allah mendengar. Di hari ini pun insya Allah, ya. Di detik ini pun insya Allah melihat sidin, mendengar sidin. Tinggal kitanya aja lagi, ya kalo. Yang kita hadirakan tu apa, yang kita hendak nampakkan ke sidin tu apa, ya kalo. Nang di dalam hati kita ni apa. Bahkan pendengaran, penglihatan sidin itu bukan sekadar nang luarnya aja, dalamnya pun sama dilihat sidin jua. Mudahan ya kalau kita hadirakan hati nang lemah lembut nang di pandangan sidin, karena sidin memandang kita apa ya, meminta kita lawan sidin ya. Itu. Qala lana mulaqqinul hujjah, bahwa Nabi kita itu menjadi tamengnya, ya, menjadi pelindungnya, ma'at tasrih, berserta kenyataan, wat tabyin, dan kenyataan, inna alama kaifa tasyabbusu bi idyalihi. Nah, dikarena sudah diketahui sebagaimana melekatnya kasih sayang sidin, bi adlihi, dengan sampai ke ujung-ujungnya. Wa natawakha tafhima, ya Allah. Dan Nabi kita tuh bertujuan untuk memahamkan, untuk membujurakan orang-orang nang pendosa itu. Nah, itu niat sidin tuh, jadi sidin membantu orang nang banyak dosa tuh. Nah, itu niat sidin luar biasanya. Dan ada kita nih pang ngalih banar lah, sifat nang kaya ini nah paling ngalih, paling ngalih. Mudahan kita nih beisi sifat nang penolong jua luar biasa. Mun seandainya kita penolong nang sejajar, kita nikakan pulang cara penolongnya kita, nang di bawah kita, kita tolong jua ya kalo, kita tolongi. Nah, itu dalilnya, walau annahum iz zalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullah wastaghfara lahumur rasul lawajadullaha tawwaban rahima. Walau annahum, jikalau adalah mereka, jikalau bahwasanya mereka, iz zalamu, mereka itu di ketika itu mereka itu zalim, anfusahum, akan diri-diri mereka. Di ketika mereka zalim, ja'uka, mereka datang kepada engkau, ya Muhammad. Fastaghfarullah, maka mereka meminta ampun kepada Allah. Wastaghfara lahumur rasul, dan mereka memintakan engkau, bahwa engkau mintakan ampun mereka kepadaku, ya Allah Ta'ala. Lawajadullah, sungguh Allah Ta'ala jadikan pintu rahmat, pintu taubat. Allah ampuni inya, rahima, dan Allah sayang inya. Berarti diampuni dosa, ya Allah lah. Diampuni dosa. Sampai-sampai ujar Sayyidina Ali karamallahu wajhah, doa mun kada tabuat dengan salawat itu kada bakal bisa dikabulakan Tuhan. Apabila doa dibuati salawat itu pasti dikabulakan Tuhan. Itu pang, ini pang dalilnya ta. Dalilnya ini. Nang dahulunya tuh urang nang di zaman Nabi bahari datang ke wadah Rasulullah. Nang urang tuh berbuat zalim, minta ampun lawan Allah, kada diampuni Tuhan. Sekalinya datang ke Nabi, mintaakan Nabi ampun, padahakan lawan Allah Ta'ala, mintaakan kami ampun, diampuni. Diampuni. Nah, sekarang kita pang bepadah lawan Nabi pun. Kita bepadah lawan Nabi, ya, akan dosa kita nang bahari tah. Nah, kita ni kada tahu diampuni Tuhan kah kada, kada dosa kita ni nah, kita kada tahu. Kita bepadah lawan Nabi kita, ya Allah, bepadah kita, ya. Bepadah lawan Nabi kita, ya Rasulullah, sampaikan, sampaikan ya Rasulullah kepada Tuhan pian, kami ini nah banyak banar gawian nang kada baik, ya Allah, sampaiakan, sampaiakan. Kami minta ampun ya Allah, minta ampun kami akan dosa kami nang bahari. Kami minta ampun. Kami yakin bahwa pian tu bagus ya Allah, bahwa pian tu baik ya Allah. Selalu mendoakan kami. Kepada ya Allah pian. Kepada lawan sidin. Kepada. Kepada, ya Rasulullah, khudz biyadi. Ya Rasulullah, khudz biyadi. Wahai Rasulullah, bimbing ulun, leh, ya. Sayangi ulun, doakan ulun, wahai Rasulullah. Ya. Banyak-banyak ai kalau lah, banyak-banyak, ya. Ya qurrata ainil asin, wahai pendingin segala yang asi, wahai pendingin, wahai penyejuk, wahai penyejuk, wahai pembela al-asin, orang nang ahli maksiat. Jadi Rasulullah itu sebagai pembelaan lah, masya Allah. Wahai orang nang asi, itu tuh anu pembacaannya tuh pembacaan nang dari pengarang kitab lah, ya. Ya qurrata ainil asin, gitu. Jaka bahasa kita tuh kariaunya ta, jaka bahasa kita tuh betuntung membaca surah itu, membaca ayat itu, dibaca itu, ya qurrata ainil asin. Wahai pendingin, pendingin mataku, wahai pian aja nang kawa ulun andalakan. Ulun ni pendosa pun. Ulun ni banyak salah pun. Jadi ulun harap pian aja lagi kawa menolongi ulun di hadapan Allah Ta'ala. Nah, itu tuh lah, ya. Itu aja lagi. Itu aja lagi leh. Kita kada tahu pang kena lah. Kita kada tahu pun ya. Jalan hidup kita ni kita kada tahu. Jadi sementara kita masih dalam kesadaran lah, sementara kita kada kerasukan hantu gawian kita nih, kita meminta. Ya Allah, kita meminta. Kita nih digawi, kita nih sekarang ditakdirakan Tuhan duduk di majelis, duduk di gawian kebaikan. Kita meminta yang baik-baik, kita minta berataan. Ya lah, kita minta, kita ni makhluk dan diizinakan luar biasa Allah Ta'ala. Allah Ta'ala selalu mengizinakan apa aja yang diminta hambanya, asal dibuat Nabi. Asal dibuat Nabi, insya Allah kabul. Insya Allah kabul luar biasanya. Insya Allah kabul. Kita umat lah dahulunya tuh yang dijadikan oleh Allah Ta'ala lemah dan kada diberi nawar dan kada diberi kita tuh cahaya kekuatan ilmu, kada diberi Tuhan dahulunya kita. Setelah Nabi itu dilahirakan menjadi Nabi nang terakhir, kita di situ adanya dah. Kita dijadiakan umat nang terakhir tadi, kita dikuatakan lawan Allah Ta'ala. Alhamdulillah itulah. Kita pulang diberi cahaya, diberi ilmu pulang lawan Allah Ta'ala, syukur banar kita. Nah, sekarang pulang Nabi pun membela kita jua. Nah, kurang apa pun lawan nabinya dah. Kita ni nah kurang apa pun lawan nabinya. Ya Rasulullah, ya Rasulullah. Kita banyak-banyak ai baamalan kena leh, ya, menyambat ngaran ya Rasulullah, ya Rasulullah. Ya, jangan basusupanan. Sambat ya Rasulullah, ya Rasulullah. Sambat ya, ya Rasulullah. Begamatan kita berataan, ya Allah. Begamatan kita berataan. Nah. Apa jar, al-karamah wal mafatih hina idzin biyadi wa ana akramu waladi Adam ala Rabbi. Ya Allah. Bermula karamah dan segala kunci-kunci, jar Nabi, di ketika itu, karena itu ada di dalam kekuasaanku, jar Nabi. Di kekuasaanku. Jadi berataan kunci, berataan karamah itu ada di wadahku kena di padang mahsyar kena, jar sidin. Yang lain tu kadada beisian berataan. Walau Nabi Adamnya kah, walau Nabi Nuhnya kah, walau nabi nang lain pun, walau nang kuat jagau kaya Nabi Musa, kada dapat. Kadada bisi kekuasaan di waktu itu. Sekarang aku ya yang bisi kekuasaannya itu. Karamah ada di wadah aku. Kemuliaan lah. Kemuliaan, urang tu handak mulia ada di wadah aku. Urang tu handak minta kunci apa aja ada wadah aku. Nah, sekarang kita jakanya kita nih sadar baik kita, kada mungkin kita bukah ke lain, kada mungkin kita mencari urang lain munnya nabi kita tuh ada itu. Ya kalau ya, kada mungkin. Kada mungkin. Kita sudah paham luar biasanya kunci segala kunci nabinya kita nih. Kunci dunia ada wadah nabi, apalagi akhirat. Itulah kita, apalagi akhirat. Yatufu alayya alfa khadimin ka'annahu baidu maknunin aw lu'lu manthur. Bersusun di belakangku, jar Nabi, 1000 khaddam. Khaddam pembantuku bersusun di belakangku itu kena nang menggani aku, nang membantu inya, membantu aku kena di belakangku 1000 lah. 1000. Ya. Itu Nabi kita tuh lah, biar. Jadi cocok aja pun mun seandainya kita tuh lah, cocok luar biasa mun seandainya kita tuh belajar mencintai Nabi itu cocok. Cocok luar biasa. Nang sampai-sampai di dalam kisah, di dalam kitab tuh apa? Di waktu Nabi Isa kah? Nah, di waktu Nabi Isa menyambat, Nabi Isa berdoa nang di dalam Quran nang Nabi kita. Nang Nabi kita membaca surah, membaca surah, "Fa in tu'adzibhum fa innaka ibaduk." Itu. Jikalau engkau, ya Allah, menyiksa akan mereka itu, maka bahwasanya mereka itu hamba pian. Itu jar Nabi Isa tuh. Fa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Nah, itu. Maka jikalau pian ampuni mereka, itu jadi, ujar Nabi Isa, maka jikalau engkau ampuni akan mereka, maka pian itu adalah Al-Aziz, maka maha perkasa dan maha bijaksana itu. Nah, itu tuh doa Nabi Isa. Nah, di waktu itu Rasulullah mendengar, Rasulullah membaca itu menangis sidin. Manangis sidin. Wahai malaikat Jibril, kayapa kena umatku nih? Ini nih umat Nabi Musa pun didoakan oleh Nabi Musa, aku pang kayapa umatku? Adalah jaminannya. Nah, jaminannya tuh adalah, ujar Rasulullah, jaka bahasa kitanya tuh. Ya nang disambat tuh pulang diturunakan ayat wala saufa yu'tika rabbuka fatarda. Itu ayatnya pulang sambungannya. Sambungan ayat tuh, ya Allah. Kami akan maulah ikam puas, ya Allah Ta'ala. Kami akan maulah ikam tuh sangat senang dengan nang apa nang kami bari, apapun nang ikam kahandaki kami bari. Itu ya Allah Ta'ala tuh mah luar biasa nih. Nah, itu tuh, alhamdulillah, Nabi kita nang memegang tuh berataan. Seberataan alam dipegang lawan sidin, kunci-kuncinya dipegang sidin, karamat-karamat dipegang sidin, apa aja. Apa aja, jaka bahasa ja urang nih, aku ja urang handak sugih, apa kuncinya? Nabi. Aku ja urang handak alim, apa kuncinya? Nabi jua. Aku ja urang handak makrifat, kuncinya Nabi jua. Barataan kunci Nabi. Nah, itu pang, amunnya handak ka naraka, kuncinya Nabi jua, dimusuhi tapi nya. Ya leh. Tapi jarang pang urang handak ka naraka, ya kalo lah. Ya, insyaallah. Tapi insyaallah buhan pian ini buhan nang alim, yang patuh, yang paasian lawan Nabi pian, ya kalo. Insyaallah paasian bubuhan pian ini lawan Nabi pian. Biar Nabi pian ini bemamai luar biasanya lawan pian, tetap paasian pian. Paasian. Paasian, insyaallah. Insyaallah ya. Mudah-mudahan leh pian dengan berkat pembacaan kitab nang sedikit ini lah. Mudah-mudahan kita seberataan dah pian bergetar hati karena Nabi kita, dan mudah-mudahan Nabi kita selalu mendoakan kita. Mudah-mudahan mendoakan kita selalu, ya Allah. Dan mudah-mudahan Allah bukakan pintu hidayah di hati kita nah. Taufik jua dibukakan, mudahan kita pulang melihat ganangan sidin, melihat kerinduan sidin lawan kita, ya Allah. Sidin sako selalu nang merindukan kita, amun kita ni jarang merindukan sidin nih. Nah, itu pang, jauh kita nih, kada bisa membalas kerinduan sidin tuh, kita kada bisa membalas. Nang sidin rindu lawan ikhwani tuh, lawan saudara tuh, kita jauh membalasnya. Mudah-mudahan ya kita diberi rasa kerinduan jua nah, mudahan, mudahan ya Allah. Mudahan ya Rasulullah. Nggih. Sampai situ aja lah, pian lah. Nggih. Wallahu a'lam bishawab. Mudah-mudahan dengan berkat pembacaan kitab An-Ni'matul Kubra, mudahan kita berataan selamat dunia akhirat, dan mudahan jua kita kena matinya kita kah hidupnya kita, kita bisa berdapat lawan Nabi kita, dan kita bisa bersanda gurau lawan sidin, dan mudah-mudahan kita jua berkumpul lawan sidin, lawan guru-guru kita, lawan urang nang kita sayang, mudahan terkumpul di sana berataan jua lawan Nabi mulai. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul 'alim, wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum minna wa minkum taqabbal ya karim.